Itanyong lé gob, "Jeuet taikot peungumuman Menteri Agama idéh deuh buleuen, tapuasa lé geutanyoe inoe, bak teumpat geutanyoe hana deuh?" Nyan tapeugah laju lam kasus. Tatamong langsung lam kasus nyang biasa selisih ketika mengawali Ramadan. Atau di Jakarta deuh buleuen, di Bandung deuh buleuen, di Jawa Timur deuh buleuen. Nyang Jakarta ngon geutanyoe selisih watée 40 menit. Berarti nyoe ka berbeda matalek. Dalam satu matalek tidak ada tempat yang nampak bulan. Yang ada nampak bulan di luar matalek. Ka berbeda matalek. Maka, nyan, kiban huköm apabila deuh buleuen di Pulau Jawa, na saksi nyang beusaksi, dimeusumpah dikeue kadi bahwa awaknyan ka di-eu buleuen, seudangkan geutanyoe ngon ureuëng jih ka berbeda matalek. Dalam saboh matalek tidak ada satu tempat pun yang nampak bulan. Nah, ini bagaimana hukumnya? Maka ini adalah ada dua pendapat ashab. Meunyoe pendapat asah yang dalilnya aqwa, sangat kuat, hana wajéb puasa geutanyoe, gohlom wajéb puasa geutanyoe, ngon sabab deuh buleuen bak nanggroe nyang berbeda matalek. Meuseu deuh buleuen idéh Pulau Jawa, nyan keuh ka berbeda matalek ngon geutanyoe. Ateueh peundapat asah gohlom wajéb puasa geutanyoe. Peundapat nyang keudua, mukabil asah. Nyang dalil mukabil qawi, kuat, tapi tidak sekuat dalil asah bunoe. Wajéb puasa ureuëng barat ngon sabab deuh buleuen di nanggroe timu. Jadi, seubot huköm deuh buleuen di nanggroe timu keunoe u nanggroe barat. Wa in ikhtalafal matali', sekalipun ka berbeda matali'. Ya, jadi meunyoe deuh buleuen di luwa matali', peundapat pertama, geutanyoe inoe gohlom wajéb puasa. Peundapat nyang keudua, ngon deuh buleuen di timu, seubot huköm deuh buleuen di timu. Peue huköm deuh buleuen? Ka wajéb puasa keu ureuëng di timu, nyan wajéb puasa keu geutanyoe di barat, sekalipun geutanyoe ngon ureuëng jih berbeda matali'. Jadi, nyoe dua peundapat. Ya. Oleh karena demikian, peureulée tateupeue tanyoe, karena kadang-kadang na ureuëng jak kalon buleuen. Jadi, na gurée-gurée geutanyoe hana lom geupuasa karena hana deuh buleuen. Adapun na ureuëng jak buleuen memang hana deuh sehingga hana geupuasa lom. Lam saboh matali' hana nyang deuh buleuen, hana geupuasa. Nyan hana geukheun ureuëng hana puasa Ramadan. Memang di ateueh peundapat pertama gohlom wajéb puasa. Tapi tadong di ateueh peundapat nyang keudua, nyan ngon sabab deuh buleuen di timu, seubot huköm deuh buleuen di syarqiyin, di nanggroe nyang geunisbahkan keu timu, keunoe u nanggroe barat. Jadi, meunyoe meunan, itanyong lé gob, "Jeuet taikot peungumuman Menteri Agama idéh deuh buleuen, tapuasa lé geutanyoe inoe, bak teumpat geutanyoe hana deuh?" Nyan tapeugah laju lam kasus. Tatamong langsung lam kasus nyang biasa selisih ketika mengawali Ramadan. Nyan, meunyoe taneuk dong bak peundapat nyang keudua, peundapat mukabil nyang dalil kuat. Walaupun hana saban kuat ngon peundapat nyang pertama, berarti geutanyoe pun ka wajéb puasa ngon sabab wajéb puasa idéh. Peundapat nyang pertama, geutanyoe gohlom wajéb puasa, walau idéh ka wajéb keu geutanyoe gohlom wajéb. Jadi meunyoe meunan, nyan ureuëng nyang ka geupuasa, bék takheun lé geutanyoe nyang hana tapuasa lom, ureuëng nyang hana geupuasa lom, bék takheun lé geutanyoe nyang ka tatueng puasa. Tapi meunyoe selisih watée trok dua uroe awai geutanyoe, lhée uroe awai, barô ipuasa gob, lhée uroe geutanyoe barô ipuasa gob. Nyan hana teudoh dong. Ngon hisab han tateumé, ngon ru'yah leubeh lom. Wajéb puasa ngon dua peue, geunab buleuen Syakban 30 uroe, atawa ngon sabab takalon buleuen Ramadhan. Ya.